Camera. Rolling. Action. Behind the scene. Sila direct ko 1 hour before the date. Behind the scene. Tapos sa fresh day na pa-check daw, pa-check. Pa-check. Sa camera. Harap pa na. Sige, takot ba i-zoom mo? Fresh. Buti na lang nakaligo na. Buti na nakaligo na kami. Kung walang makeup na. A few moments later. Two hours later. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, manda arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Naglimpas tayo dahil kay ano, Kinchay. This kay Washington. Ay, kung ano? Iwachili. Iwatusi. Bibigyan mo ng leksyon. Anong leksyon?